Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf. Non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou kay viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak lendi nouvèl Tap Zip. Chak mèkrèdi, pawòl an nou. É chak vandrèdi, kozé an nou avè on envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Pawòl a tout moun. Tout moun, tout koté. Éfèktivman, talè-la, nou pasé pa diféran faz. O dépa, nou pa konprann, on pati moun di, nou palé l'ARS, lè yo rèsèvwa lèt-la, yo konprann sé on blag. Yo di, bon, on pati moun di konsa, bon, yo pa okipé dè sa, kon mwen menm. É yo kontinyé fè zafè a yo, ében, yo konstaté ayen pa maché, kat pa maché. É sé la yo konprann, mé ni on pwoblèm. É nou menm, lè nou koumansé vin sanblé, an pa menm ka di koté sé, paskè nou koumansé an bik a CHU la, pou sa ki ka sonjé sa. É té ni onlo, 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 onlo enkonpréyansyon, onlo doulè menm, doulè dèyè pa té mannyé menm. É piti a piti, nou bokanté é nou rann nou kont, onlo moun di sa, en. Yo té tousèl, yo chak dè koté a yo. É lè ou wè yo vin sanblé, sa té ka fè on fòs. Yenki vini é sanblé, sé té on fòs. É piti a piti, nou vini, nou kontinyé vin koté sit, nou kontinyé sanblé, nou mennen dòt moun, nou menm ki la, nou mennen dòt moun ankò, pi plis moun vini. É pi nou té ka vin, pi nou té ka transfòmé, nou té ka mòfwazé piti a piti. Nou palé, nou koumansé, nou té ka on jan soufè, nou toujou ka soufè, mé nou té ka, é piti a piti, pétèt sé kò nou fè doulè-la, mé nou aprann tann lèspri an nou, kò an nou, palé ban nou, palé on lòt langaj, di nou, mé sòti adan sa zò yé la la. Alò, on pati adan nou fè dòt métyé, nou ni on kolèg pa la, mé lòt jou, mwen té ka réfléchi sa, é dè saj-fanm, i vin boulanjè. Mé, anfèt, mwen sa té ka di, pas ki moun té ka di sa? An té ka di, i té ka fè, sé toujou kuit i té ka kuit. I té ka kuit timoun, i ka pèmèt manman-la kuit timoun-la, pou timoun-la rivé byen kuit. É la, i ka kuit pen, voilà. Voilà. Hein? Toujou, voilà, le four a changé de, hein? De consistance. De consistance, mé sé toujou kuit i ka kuit, hein? Wi, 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 voilà. Wi, wi. Donk, nou rivé a stad-la, sa, é lòt jou, nou té ka di sa, nou mèt nou ka palé dè ka nou kay konstwi, ka nou kay fè dèmen. Donk, dapré mwen, nou ka fè on chimen, nou ka vansé. É piti a piti, bon, nou ka kontinyé. É nou ja sav, kèlkanswa sa i ké fèt, nou ja sav nou ké ni on lòt apwòch, nou ké swanyé on lòt jan. Dépi nou ka vin étidan, nou vin twouvé nou di, mé pétèt sé on èspéryans ki ka pèmèt nou dè sav kijan pou nou abòdé soufrans-la on lòt jan. Hein? Bay dé mo. Anfèt, adan tout kriz, ni on biten ka sòti, on biten pozitif ka sòti. Paskè adan sa nou ka viv la la, nou bokanté anlo, é nou ka pozé nou kèsyon asi, sa fè nou évolyé asi menm pratik an nou. É sé koumansé sa kay koumansé. Paskè lè nou ka vwè, pa ègzanp, lè ni dé biten ka rivé, dé dram ka rivé, yo toujou ka palé dè fè on cellule de crise. Ni on anséyant ki mò, pa ègzanp, la. É yo ka fè on cellule de crise, mé an konnèt on moun ki ni timoun a'y lékòl-la, é i mandé mwen, wè, ka sa yé, épi ka pozé kèsyon si sé pou voyé timoun a'y adan sa. An di non, pa ni pwoblèm, sa yé, a pa ayen dè mal ki fèt adan sa. Mé jan nou ka sanblé la, nou ka réfléchi pou fè menm métyé an nou, pou nou fè'y, mé èvè on lòt apwòch. É pa ègzanp, dèmen, si ni on dram ki fèt, si ni on cellule de crise ka fèt, poukwa i pa té ké fèt adan on lawonn, jan nou sanblé la la, é avèk èkspéryans-la nou ka tiré la la, poukwa nou pa té ké fè'y avèk téyori kè nou ja ni, mé kè nou ka adapté avè tan nou la? Mé sa entérésan, sa ou ka di la entérésan, paskè jan nou ké di le système européen ka fè les cellules de crise, sé pratikman pran dé moun, chak moun séparéman, palé avè'y, fè'y palé, éséyé vwè kijan i ka tiré kò'y dafè. Or, sa ou ka pwopozé la pi ka sanm nou, sétadi ou fè on èspès dè gran lawonn a tout moun ki sibi menm twomatis-la, é gadé vwè kijan nou pé ansanm twouvé on jan pou nou fonksyoné. Èskè sa pa pi lojik pou nou dè fè cellule de crise la konsa? Ében, an anvi di'w kilti ka géri. É kilti a pa on biten kè moun ka fè pou fè'y. Si ou gadé byen, menm jan moun ka manjé, an rapò èvè, sa sé biten moun konnèt sa myé ki mwen, an rapò avè anviwònman a yo. Si ou gadé byen, mwen, an travay asi véyé. É an vlé di on véyé, sé kon cellule de crise, si ou vlé. Mé sé on cellule de crise ki òganizé kiltirèlman é pa on transmisyon ka fèt dépi nanni-nannan é ki ritiyalizé. Ni dé rit finérè. Dépi, sé vou ki té ka palé dè kouri sikilè. Wi. Vwala. Wi, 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 tout à fait. Dépi la, jous a 40 jou, 40 jou apré moun-la mò, yo ka akonpanyé moun-la i pèd fanmi a'y. Mèt a mò-la, yo ka akonpanyé'y konsa. Yo pa ka lagé'w konsa. Sé té on cellule de crise. Sé té on cellule de crise. Bon, apré, lévolisyon ka fè kè ni moun ki pou koumansé palé dè, nou ka palé dè sa, dè mesures d'hygiène. Ka fè kè ou pé pa lésé on moun, èkspozé on moun fòséman jan ou té ka èkspozé, menm si nou sé on péyi a rézistan, en. Sa ka kontinyé fèt toujou. Mé de plus en plus, sé vré kè biten-la ka fèt pi rapidman. Sé kè nou, bon, nou vin pi présé, nou adan on modènité é nou ni on travay a fè, pétèt osi, en, kè nou ni dé pawòl a mennen, dé sanblé kè nou ké ni a fè, é sé ké pétèt on kontinuité a sanblé-la, sa i fèt la la. A la limit, on lè nou ké fin pa di yo mèsi, en, pou sa yo fè nou la. Mé sé sa an té ka di'w, paskè yo ka fè nou, paskè finalman, ni on sistèm ki mèt an plas pou pratikman fè an sòt kè véyé-la é ritiyèl-la i pa fèt ankò. Alò, èskè nou pa rann nou kont dè sa san, finalman, nou pa té ka rann nou kont kè nou té ka fè ritiyèl-la pou akonpanyé lafanmi, piskè sé on biten nou té ka fè natirèlman, mé lèfèt kè yo privé, yo anpéché, yo bizwen fè on dòt jan, nou rann nou kont dè pwisans é dè richès a biten-lasa pou nou rimété an plas. Sé sa an ka swété, kè nou rann nou kont, kè nou rann nou de plus en plus kont. Sé vré kè nou adan on konfli pèmanan, piskè lé nòm, a pa nou ka fè nòm. Konsa nou ka viv la la, a pa nou, nou pa désidé ayen. Nou sòti chanté l'ARS. Boug a l'ARS la la ki sòti rivé la, kon i di, aprémidi-la menm, en, piskè té ni asanblé-la, kè li pa désidé, li pa ni pouvwa asi sé biten-lasa. Donk, nou, kilti an nou, sé on kilti osi dè rézistans, kwa. Nou toujou, sé on kilti yo ka enpozé onlo biten dè lèkstèryè, é nou toujou ka òganizé nou pou nou, paskè nou sav sa ki bon ban nou. Nou toujou ka, donk, òganizé nou pou nou swanyé nou, nou menm an nou. Donk, sé té on ègzanp, sa i ka fèt adan on véyé, pou di kè la ni on lawonn ka fèt, é nou ni onlo biten ka di, É nou ka réfléchi, nou ka kontinyé réfléchi. É kèlkèpa, sa ni, on véyé ni vèti térapétik a'y, on lawonn konsa ni vèti térapétik a'y. É sé a nou apré dè kontinyé adan pratik an nou a fè traditérapi an nou. Sa ka ègzisté. Traditérapet. Sé nou a oryanté nou adan on fòm dè traditérapi pou nou pé, lè ni on biten ka fèt, swanyé pèp an nou, swanyé nou menm an nou, avè sa nou konnèt. Avè sa nou konnèt fè. Alò, sé on sésyon nou ké di ki patikilyé, oswa-la, ka i ka pasé ègzaktèman? Tout moun-la lib dè di sa yo ni an tjè a yo pou nou vwè kijan nou ka mennen bika pawòl-la adan on dòt larèl. Nou komansé adan on lawonn, ou vwè, lè ou té la pou lé prèmyé sésyon, ou vwè sé pléré nou té ka pléré. Apré nou vin, nou komansé ka konstwi. Alè nou ja rann nou kont, an fonksyon dè sa ou sòti tann, fò nou, avè zafè a, ki non a sa, mèzi sanitè, ou ka pèd idantité kiltirèl a'w. Donk, fò'w véyatif pou ou pé pa rivé jis la. Donk, vou, kon nou té ka di toutalè-la, fò'w bay masko. Konprann? Masko pou ou pé twouvé la i yé, pou ou pé rèbondi, pou ou pé twouvé biten-la kon i fo. Non, mé fò nou ay an sans-lasa. É adan tout sòt dè biten, jan-la nou pati la, é kon kanmarad-la sòti di, é pétèt kè yo jou rann nou sèvis, piskè nou menm an nou té ja ladjé laba, é nou ké oblijé rèpran sans an nou pou nou pé mennen tradisyon an nou la i dwètèt alé. Owa, adan on péyi pa ni dé mèt. Si ni dé mèt, ni on pwoblèm. Adan on péyi pa ni dé mèt. Si ni dé mèt, pa tini pèp. Alé kriyé lé répondè. Lé répondè fwapé lanmen. An ka mandé'w bonjou gita. É tanbouyé konyé ka la. Bon, donk, oswè-la, tout moun ka palé. Tout moun. Alò, sa yo ka di la, asi traditérapi-la, sé, yo ka kriyé sa osi, an fransé, l'expression culturelle du symptôme. Mé wi, yo aprann nou, bon, o nivo dé patoloji mantal, yo di'w, bon, ni tan dè strikti mantal, mi konsa i òganizé, ni sikòz, névwòz, ka limit, et cetera. Mé yo pa di'w, lè ou vwè sa adan tèl péyi, sé tèl biten. Donk, tini dé érè ki fèt. É lé pi gran fè érè. Ni on boug yo té ka kriyé Georges Devreux, i fè érè. É sé on Gwadloupéyen ki té ka rakonté sa, on zanmi gwadloupéyen ki sé on konfrè, i té ka di konsa, on madanm rivé andidan konsiltasyon-la, é sé moun Gwadloup. É yo mandé alépòk, zanmi-la té senpleman, i té étidyan, i té an dézyèm ané, on biten konsa, yo di fè tradiksyon litéral, pa entèprété. É madanm-la koumansé adan délir a'y, madanm-la ka di, moun-la mové, moun-la pa bon, moun-la mété mwen an boutèy, moun-la pa bon, yo mété mwen an boutèy. Alò, boug-la ka, oui, les gens ne sont pas bons, ils sont mauvais, ils m'ont mis dans une bouteille. Wop! Délire claustrophobique. Mé wi, é ou ka vwè dimansyon kilti, on biten kouyon, en. Georges Devreux. Donk, pwoblèm-la ki ni la, sé lè ou wè ou pa konnèt pèp a'w, ou pé pa swanyé'y. É sa ki ka rivé, sé kè lè ou wè nou ka pran dé modèl konsa ki sòti andéwò, ki sé pou médikal, ki sé pou fè lari, ki sé pou tout biten, nou ka pèd fil an nou paskè nou asi tèt. An pé di nou ka maché, paskè ou pé pa maché si tèt, tèt pa fèt pou maché. Donk, ou ka pòté mannèv pou éséyé maché, mé kòm ou asi tèt, ou ka rété la. Ou pa avansé, ou pa rikilé, ou pa ayen. Poukwa ? Paskè ou pa ka éséyé mété sa ki ta'w douvan pou sèvi é sa ou aprann, é pou pé sa sav la ou kay. É donk, sé la pou nou pozé nou kèsyon, ola nou vé ay, é si nou vé ay on koté, prèmyé biten pou nou fè, sé gadé ola nou yé. Kijan, ka sa yé, sa sé on montangn, sa sé lanmè, bon, sa sé van ki ka vanté konsa, ka nou pé fè van-la, ka nou pé fè limyè-la, ka nou pé fè èvè sa ki alantou an nou. É nou pa kenn kont di réyèl. Nou ni on réyèl ki alantou an nou, mé nou ka lésé nou, ankò on ka di an gran fransé, déposédé dè réyèl an nou, pou nou adopté réyèl a lézòt ki pa ni ayen a vwè èvè la nou yé la. Donk, kijan ou vé sa maché ? É an pé jen oubliyé, an ka fin si sa, lè pè an mwen, lè ou vwè an di sa an ka fè, é i pran ègzanp on boug an nou ki té adan sèktè-la, é sé on boug misyé fò, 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 sé boug ou pé fè plis madè ki. É lè pè-la di mwen, bon, donk, si an byen konprann sa ou di an la la, ou ka di mwen, ki nou abitè an la, tès, ou ka fè moun pasé tès, nèspa ? Donk, ou ka pran on boug kon entèl, ou ka mété'y, ou ka fè pasé tès, nèspa ? Èvè ou konn ki déklaré sé on kouyon. Alò, ka di, mais non, c'est pas ça, c'est que, mais non, mais non, je plaisante, viens, on va prendre un bain. Sé pou i té fè an konprann, ou aprann tout biten an la la, mé pa oubliyé fè'y palé gwadloupéyen. Nou ka di rézistans. Rézistans, sa pé an ka kenbé doubout, mé rézistans osi, sé, nou palé dè Bigidi, nou palé dè Masko, sé kapasité an nou a twouvé on jan pou pasé on koté. Kèlkèswa sa ou fè, fò an twouvé on jan. Exactement. É an ka pansé sa andidan nou, é pwoblèm-la, sé kè lè sa fèt, sa ay chèché an fon an nou, é sa èksprimé andidan nou. Pawòl a moun isidan. É an ka pansé kè onlo moun, menm timoun, en, ka rann yo kont kè yo ni kapasité-lasa. É sé pou sa, mwen, pèsonèlman, adan obsèvasyon an mwen dépi 2 zan, an ka di mwen sa, lé tras a istwa an nou, kèlkèswa istwa-la kè nou ni, si sé on istwa d'oprésyon, si sé on istwa dè kolonizasyon, kèlkèswa istwa-la, oblijé ay lévé andidan a'w tras a rébélyon a'w. Kèlkèswa sa ou yé, i ké ni dé dégré diféran. É pou mwen, sé konsi yo té ay lévé tras a lèsklavaj, a istwa a lèsklavaj, à la survivance des esclaves. Mé sa sé, an ka mété sa anlè mo, mé sa pa té dé mo, sé dé tras, sé dé zèksprésyon. Jòdi, 2 zan apré, ou pé mété dé mo anlè'y, ou pé di sa. Mé mwen, lè an té ka kouté moun, an té ka gadé menm mwen, an té ka di mwen, mé yo ka tchoké nou. Mé yo ka tchoké istwa an nou é yo ké fè nou, sétadi yo ké fè nou rann nou kont kè istwa-lasa ka abité nou d'une manière ou d'une autre, é yo ké rann moun konsyan pi vit ki sa yo ka pansé. É pou mwen, sé sa mwen an konprann. Apré, sé toujou dé dégré. Apré, sé dé dégré d'aksèptasyon. Paskè ni dé moun, yo vé pa istwa-lasa. Yo ka di'w sé pasé. Mé istwa-lasa ka abité'w, é vou menm ka trasé'y adan konpòtman a'w san ou rann vou kont. É pou mwen, sé sa, pèsonèlman, anfen, an gwo, en, paskè ni plen dòt biten. Mé kapasité d'adaptasyon an nou é dè chèché, fò an twouvé on jan mwen pasé. An ka rèjwenn vou parfètman, piskè sé tout istwa Masko é Bigidi, en, piskè, bon, si ou baré pa la, mé mwen bizwen pasé, fò an twouvé on jan. Èskè sa pa ka oblijé'w, paskè si nou pa té viv istwa-lasa, nou pa té jen ni onlo biten nou pa té fè. Donk sa ka oblijé dé biten ki andidan a'w a sòti pou wè, kon i té ka di kolèg-la, kijan ou ka travèsé. Wi. Non, mé la, sa ka fè mwen a cho. C'était quoi ? C'était le bilan de sa ki pasé ? Wi. Oui, c'est une espèce de clôture de session. De session, voilà, é pou mèt an plas lé biten ki ka fèt par la suite. Voilà. Ében, nou pati, a pa Bigidi tousèl, nou on jan koumansé ka halé kat pat. É lè nou fin halé kat pat, nou koumansé doubout ka apiyé kon nou pé. É an ka pansé ke la nou rivé a doubout lévé, nou ka jou lévé bra anlè. Tèlman nou ka prèsk rélé woulo bravo. É sé konsa an ka imajé chèminman-la ke sa pèmèt moun dè fè. An ni témwanyaj, ni dé absan ki lésé témwanyaj ban mwen, paske yo pa té pé la oswè-la. É onlo moun di sa fè yo on pakèt byen menm, on pakèt byen. Sa fè sòti dé biten ke yo pa konprann dè di ke yo té ni andidan a yo, ou ke yo té tèlman, yo té toufé'y, yo pa té menm sav i té la. É i sòti tou natirèlman, é lè ou vwè ou ni on pwa ka pézé'w é ou lagé'y, yo santi yo léjè. É an ka palé o non dè on moun adan gwoup-la ki pa la, é di mwen, pa ba zòt amityé a'y, mé ba'y lanmou a'y. Sé lanmou. Vwala. Sé lanmou i voyé ba tout moun-la. É sa, sé pou di jan sa fò, kwa, jan sa fò. É sa fasil dè palé dè zòt, mwen menm, an vin oswè-la, mé an ni on ti lenbé. Wè. An ni on ti lenbé, an ni on ti lenbé, ou ja wè vakans fini, ou té ni dé moun ou té byen enmé alantou a'w, nou té ka jwé pichin, nou té ka fè tout ti biten an nou ansanm, ansanm, é la, nou pa ni dat a pwochen randévou-la pou nou rèvwè nou, é an vin avè on ti lenbé. Mé pou mwen, sé kon grenn ka tonbé, mé tout grenn ka tonbé ka rèpousé, ka rèjèmé, é sé ti grenn ka fè gwo pyébwa. É la, an ka pansé ke sé moun-la la ké pèmèt nou dè fè dé gwo pyébwa. É ni on biten ki entérésan dan lanati, paske ou ni dé moman dé pyébwa, lè ou ka gadé, ou ka lévé tèt a'w, ou ka di, an pa konprann. An ka vwè on sèl pyébwa, an ka vwè on fèy pa la on jan, é on fèy pa la on jan. Yo pé rivé dé moman, adan on sèl pyébwa, ou ni dé pyébwa. É i pé ka fè dé fwi diféran. Donk, sa vé di ke chak moun-la, dan diférans a yo la, ké pé pòté on biten pou sa ka rété a fè, paske konba dayè pou mannyé, en. Nou ni on pakèt biten a, nou té ka di a réenvanté. Nou pa ni a réenvanté, i fò nou envanté. Paske i poko fèt. É donk, nou ni on pakèt travay douvan nou, é an ka pansé ke la, nou simé grenn é ke nou ké rékòlté. Anfen, pitit an nou ké rékòlté, pétèt. Vwala. Sé kon on fraz, an pa ki moun ki di sa, i di, ils ont voulu nous enterrer, mais ils ne savaient pas que nous étions des graines. C'est ça. Ouais, ouais, ouais. Qui a dit ça ? Non, c'est pas mal, cette phrase-là. Oui, je sais pas ki moun ki di sa, mé sé yonn adan yo ki di sa, é ouais, j'ai trouvé que c'était pas mal. Ben, sé on bèl ti fraz paske lè ou ka planté on grenn, pé sòti on ab, on gwo ab, nenpòt ki biten pé sòti, dé biten pozitif kòm dé biten négatif. Donk mwen, sa fè mwen plézi dè jwenn lawonn-la, paske sa konfòté mwen dè vwè dòt moun ki té ka pansé kon mwen, ki té ka rézisté kon mwen, ki ban mwen onlo lanmou, ki pèmèt mwen tchenbé doubout an mwen, paske lè ou ka konstwi on kabiné, lè ou ka konstwi on pasyantèl, lè ou ka ni dé timoun, lè ou ka kréyé dé pwojé, ou ka vwè dé biten, sa ka koupé du jour au lendemain. Franchman, i trè, trè vyolan. É lèfèt dè rankontré dòt moun ki ka viv menm biten-la é ki ka soutyenn vou, sa ka ba'w on pal. Franchman, sa ka ba'w on pal. É donk, nou pa sav sa nou ké fè dèmen. Mé antouka, fò nou kontinyé kontré nou pou nou pé sa konstwi dèmen, paske timoun an mwen, timoun an nou, bizwen nou. Bizwen nou, paske... Mé de tout fason, ni on biten ki ké fèt, sé oblijé. A wi, oblijé, oblijé. Mé fò nou rété ansanm, fò nou rété soudé pou sa. Èvè onlo, onlo, onlo lanmou. Paske san lanmou, nou pa ayen. Wi. Alò la, nou ka pòté fòs, nou ka pòté mannèv, nou ka akonpanyé, nou ka fè tousa. An ka tann ke yo ka di, yo ni on ti lenbé, ke bon, nou té ja koumansé abityé ansanm, yonn ka kenbé lòt, lè yonn tribiché, i ka kenbé, i ka di, mé non, monchè, doubout a'w. Bon, finalman, yonn ka kenbé lòt. Sa vé pa di ke zòt pé vwè zòt ankò. Ah, heureusement. An ka espéré nou ké vwè nou ankò onlo. É dayè, pou mwen, apré tout sa travay nou ja fè anlè nou, é mentnan nou bizwen travay anlè sosyété an nou, sétadi kréyé dèmen. Dèmen a la Gwadloup, dèmen a la santé, dèmen a lagrikilti, dèmen a tout sa nou bizwen pou nou ka kenbé doubout. Absoliman. Absoliman. Nou ni tout travay pou fè. La sé chimen a dé men. Alors, eh ben, écoute, je pense qu'on n'a pas fait le tiers du chemin. Il y a encore une, enfin, je dis le tiers. La route est encore très, très longue. Et je pense que ce qu'on a traversé là, c'est même, quand on regardera, on se dira que c'était facile. Donc, je suis d'accord avec toi quand tu dis qu'on est au bout de la, enfin, on commence la construction. Donc, les bases, on a essayé de faire des bases solides, mais ça va être compliqué. Mais comme on est fort et qu'on est là, on va y arriver. Donc, en gros, si on a fait la saison 1, on peut aborder la saison 2. Ah oui, mais il y aura d'autres saisons encore. Et la saison 2, on va la prendre, enfin, on sera peut-être surpris au départ, mais... Quoique, si je peux me permettre, au départ, on était surpris parce qu'on ne savait pas à qui on avait affaire. Oui. Pas vraiment. Oui, tu as raison. Ou voilà. Pas à ce point-là, même si on savait en gros, mais pas à ce point-là. Alors que maintenant, on sait précisément à qui on a affaire. Ouais, donc pour aborder la saison 2. Mais je pense qu'on va être encore surpris quand même. Quand même. Voilà, ouais, je pense. Et après, moi, je pense ça du côté, non seulement ça m'a donné de la force d'être avec tout le monde, mais je l'ai beaucoup abordé sur le plan spirituel aussi. Et c'est ce qui m'a aussi aidée. Et je pense qu'on va évoluer dans ce sens-là. Et que les gens qui sont tous là sont là avec l'intelligence du cœur. Et c'est ce qui va nous permettre d'avancer. Est-ce qu'il y a parmi nous tous là des personnes qui, suite à kout fwèt-lasa, parce que c'est un sacré coup de fouet, ont évolué, oui, je dirais évolué ou mèt on biten an plas au niveau spirituel ke pétèt yo pa té ni avan, ou ke pétèt yo pa té ka réfléchi otan ? An pa palé de relijion, en, an ka palé de spiritialité. Èske kout fwèt-lasa, pami zòt, i mèt on biten an plas ki fè ke zòt twouvé zòt ka dévlopé sa ? Wi, oblijé. Oblijé, piske, bon, de tout manniè, bon, fo sav ke nou sé dé moun énèjétik. Donk, énèjétik, sa vé di ke, bon, ében, nou ni on koté fizik, nou ni on koté énèjétik é nou ni on koté spiritièl. Donk, éfèktivman, lefèt ke sa mété nou adan retranchman nou, nou oblijé a gadé dan dé koté ke nou pa té ka gadé, é dé koté ki défwa nou té ka rèpousé, paske nou té pè. Osi. Vwala. Donk la, ka ki pé fè nou plis pè ki sa ke nou ni la ? Nou pé pa. Donk apré sa, bon, sa ouvè lapòt pou al vwè koté sikolojik. Donk, an fèt, sa oblijé nou gadé andidan an nou, choz ke nou pa té ka fè, piske nou té ka monté désann. Vwala, sé sa. Sé sa. Nou té okipé adan tan-la, tan-la té two kout. É la, lefèt ke nou trapé tan, antre parantèz, lefèt ke nou trapé tan, nou trapé tan osi pou gadé andidan nou, de vwè kijan nou té ka évolié, é kouman dòt moun té ka évolié osi. É lefèt ke sa ansanm, sa di éfèktivman plis fòs. Atansyon, épizòd-lasa poko bout. Suiv sa de prè pou zò pé tann pwochen épizòd-la. Zò vlé bokanté adan sé pawòl-la ? Sa senp, lésé on mésaj adan lé komantè, voyé on mésaj privé ban mwen, oben voyé on mail, joukaouvè@gmail.com. An sèten nou ké twouvé on jan pou nou rivé anrèjistré nou. Nou pran mo ? Alò, a pita. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka ouvè.